Bref, qu'il y ait une inclusion qui s'étend bien sûr aux entreprises, parce que sans les entreprises, nous ne pouvons pas être efficaces, et les entreprises savent que la vraie compétitivité, c'est de prendre en compte la lutte contre le réchauffement climatique. Inclusion, inclusion des populations autochtones, et c'est ce qui est fait ici à Belém par rapport aux populations de l'Amazonie. Inclusion par rapport à d'autres sujets, qu'au moment de Paris, nous ne pensions pas aussi mêlés avec le climat. Je veux dire, la question de la protection des espèces, la question des océans, la question de la lutte contre les plastiques. Bref, le deuxième I, c'est l'inclusion. Et le troisième, c'est l'innovation. Il y aura des innovations dans cette COP de Belém, et c'est une très bonne chose. Par exemple, sous la présidence d'André Delago, l'agenda pour l'action va être revu pour faire en sorte qu'il ne soit pas nécessaire de présenter des projets dont on ne sait jamais s'ils sont exécutés ou non, mais qu'on y voit très clair. Et puis, l'innovation qui consiste, par exemple, à prendre en compte l'intelligence artificielle. Il y a 10 ans à Paris, personne, absolument personne, ne parlait de l'intelligence artificielle. Or, nous savons que les data centers nécessités par l'intelligence artificielle représenteront dans quelques années une consommation d'électricité aussi importante que toute l'Union européenne. Innovation, et je m'en félicite, parce que c'est la première fois dans une COP que les questions de justice, j'entends les juges, les questions de justice seront prises en compte au moment même où, il y a quelques mois, la Cour internationale de justice prenait une décision très importante sur l'accord de Paris. Respecter l'accord de Paris, ça n'est plus seulement une obligation morale, c'est désormais une obligation légale. Et puis, la lutte contre la désinformation, parce que, comme on l'a bien dit avant moi, il y a évidence à défendre la science. Bref, l'implémentation, l'inclusion, l'innovation doivent être au cœur de la conférence de Belém. Nous allons entendre dans quelques instants le président du Brésil, Lula. J'ai lu une déclaration de sa part disant « La COP 30, ce sera la COP de la vérité ». Nous, les présidents de COP, nous sommes d'accord avec cette déclaration. Qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire que la vérité, aujourd'hui, s'agissant du climat, c'est un mélange de lucidité, parce que les temps sont difficiles, et en même temps d'espérance. Je souhaite, j'imagine avec vous tous, que la COP 30 de Belém soit une COP de lucidité et d'espérance. Merci. Convidamos a compor a mesa, neste momento, o presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, acompanhado pelo secretário-geral das Nações Unidas, Antônio Guterres, pelo presidente do Senado Federal, senador Davi Alcumbre, presidente da Câmara dos Deputados, Hugo Mota, o presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Edson Fachin, ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, a ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, Marina Silva, o governador do estado do Pará, Helder Barbalho, o presidente da COP29, Mukhtar Babayev, e o presidente da COP30, embaixador André Correia do Lago.
Ouviremos neste momento o secretário-geral das Nações Unidas, Antônio Guterres. Excelências, Excellencies, agradeço ao Presidente Lula da Silva, ao Presidente da COP e ao Governo e ao povo do Brasil pela calorosa hospitalidade em Belém. Muito obrigado pela vossa liderança e firme compromisso com o multilateralismo no momento em que o nosso mundo está em jogo. Presidente Lula, you have called this the COP of truth. I could not agree more. And the hard truth is that we have failed to ensure we remain below 1.5 degrees. Science now tells us that a temporary overshoot between the 1.5 limit, starting at the latest in the early 2030s, is inevitable. We need a paradigm shift to limit this overshoot's magnitude and duration and quickly drive it down. Even a temporary average overshoot will have dramatic consequences. It could push ecosystems past irreversible tipping points, expose billions to unlivable conditions, and amplify threats to peace and security. Every fraction of a degree means more hunger, displacement, and loss, especially for those least responsible. This is moral failure and deadly negligence. Yes, the newly submitted nationally determined contributions represent progress, but they still fall short of what is needed. Even if fully implemented, they would put us on a pathway well above 2 degrees of global warming. Meanwhile, the climate crisis is accelerating. Record-breaking wildfires, deadly floods, superstorms, shattering lives, economies, and decades of progress. Last year, emissions reached another record high. And today, as we have seen, the World Meteorological Organization confirmed that the emissions continue to rise this year. Let us be clear, the 1.5 degrees limit is a red line for humanity. It must be kept within reach. And scientists also tell us that this is still possible. If we act now at speed and scale, we can make the overshoot as small, as short, and as safe as possible, and bring temperatures back below 1.5 degrees Celsius before the century's end. Small, by peaking global emissions immediately, cutting them deeply this decade, accelerating the phase-out of fossil fuels, slashing methane, and safeguarding forests and oceans, nature's carbon sinks. Short, by reaching global net zero by 2050 and moving swiftly to sustain net negative emissions afterwards. And safe, by drastically increasing investments in adaptation and resilience and delivering early warnings for all by 2027. Excellencies, the United Nations will not give up on the 1.5 degrees goal. Because another truth is evident. We have never been better equipped to fight back. A clean energy revolution has taken hold. Solar and wind are now the cheapest sources of power and the fastest growing sources of electricity in history. Last year, almost all new power capacity came from renewables. The clean energy economy is creating jobs and driving development. It is reshaping geopolitics, delivering energy security and price stability. And it is connecting millions to clean and affordable energy for the first time. The economics have shifted. In 2024, investors poured $2 trillion into clean energy, 800 billion more than fossil fuels. Clean energy is winning in price, performance, and potential, offering the solutions to transform our economies and protect our populations.
What is still missing is political courage. Fossil fuels still command vast subsidies, taxpayers' money. Too many corporations are making record profits from climate devastation, with billions spent on lobbying, deceiving the public, and obstructing progress. And too many leaders remain captive to these entrenched interests. Too many countries are starved of the resources to adapt and locked out of the clean energy transition. And too many people are losing hope that their leaders will act. We need to move faster and move together. And this COP must ignite a decade of acceleration and delivery. First, countries must agree on a bold and credible response plan to close the NDC ambition gap to 1.5 degrees. Common but differentiated responsibilities must apply, but that should not be an excuse for any country not to assume its fair share. This means supercharging renewables, electrification, and energy efficiency, building modern grids and large-scale storage, halting and reversing deforestation by 2030, cutting methane emissions, and setting near-term 1.5 aligned coal phase-out schedules. I've consistently advocated against more coal plants or fossil fuel exploration and expansion. At COP28 in Dubai, countries committed to transition away from fossil fuels. No more greenwashing, no loopholes. We must turn that committing into action while supporting low and middle income developing countries that are highly dependent on fossil fuels. And we must also dismantle structural barriers and provide the conditions for developing countries to deliver and exceed their NDC commitments. Trade and investment policies must support climate ambition, not undermine it. Second, we must demonstrate a clear and credible path to reaching the $1.3 trillion a year in climate finance for developing countries by 2035, as agreed at COP29 in Baku. Developed countries must take the lead in mobilizing $300 billion annually, delivering affordable, predictable finance at the agreed scale. And all providers must show how they will contribute to meeting the 300 billion and 1.3 trillion milestones. It's no longer time for negotiations. It's time for implementation, implementation, implementation. With independent tracking, faster disbursement, and terms that reflect climate vulnerability, including debt relief. And third, developing countries must leave Belém equipped with a climate justice package that delivers equity, dignity, and opportunity. That means the concrete plan to close the adaptation finance gap, ensuring that developed countries honor their pledge to provide $40 billion adaptation finance by the end of this year, and giving confidence that affordable adaptation finance will be scaled up beyond 2025 and delivered swiftly to the communities on the front lines. It also means placing justice at the heart of the transition, with concrete measures to support developing countries to navigate it, protecting workers, empowering communities, and creating new opportunities, and significant contributions and simplified access to the Loss and Damage Fund. A just transition also means indigenous peoples leading the way. Their knowledge and full participation light the path to a livable planet. Excellencies, you can count on the United Nations. Through our climate promise, over 100 developing countries received support in the preparation of the new nationally determined contributions. I've directed the United Nations Development Programme to build on this architecture and work across the system to support developing countries during the implementation plan. The challenge is immense, but the choices are clear. No one can bargain with physics, but we can choose to lead or be led to ruin. Choose to make Belém the turning point, stand with science, stand for justice, stand for future generations, and I thank you. 。 . 。 。 。 . 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 。 . 。 . 。 . 。 .
Agradecemos a mensagem do secretário-geral das Nações Unidas, Antônio Guterres, e neste momento ouviremos o presidente da República Federativa do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. Eu quero cumprimentar o secretário-geral das Nações Unidas, o nosso amigo Antônio Guterres. Quero cumprimentar o rei Carl XVI e a rainha Silva da Suécia, em nome de quem cumprimento o chefe de Estado e de Governo e os chefes de delegações presentes. Quero cumprimentar o presidente do Senado brasileiro, companheiro Davi Alcolumbre. Quero cumprimentar o presidente da Câmara dos Deputados do Brasil, deputado Hugo Mota. Quero cumprimentar o Luiz Edson Fachin, presidente do Supremo Tribunal Federal Brasileiro. Quero cumprimentar o meu ministro das Relações Exteriores, Mauro Vieira, e a companheira Marina Silva, ministra do Meio Ambiente e Mudança do Clima, por meio de quem cumprimento os ministros e as ministras de Estado que me acompanharam. Quero cumprimentar o embaixador André Corrêa do Lago, presidente da COP30. Quero cumprimentar o presidente da COP29, Mukhtar Babayev. E quero cumprimentar o parceiro nessa jornada, o amigo Helder Barbalho, governador do estado do Pará, e cumprimentar a minha querida esposa Janja. Passados mais de 30 anos da Cúpula da Terra, no Rio de Janeiro, a Convenção do Clima regressa ao país onde nasceu. Hoje, os olhos do mundo se voltam para Belém, com imensa expectativa. Pela primeira vez na história, uma COP do clima terá lugar no coração da Amazônia. No imaginário global, não há símbolo maior da causa ambiental do que a floresta amazônica. Aqui correm os milhares de rios e igarapés que conformam a maior bacia hidrográfica do planeta. Aqui habitam as milhares de espécies de plantas e animais que compõem o bioma mais diverso da Terra. Aqui residem milhões de pessoas de centenas de povos indígenas cujas vidas são atravessadas pelo falso dilema entre a prosperidade e a preservação. São elas que diariamente conjugam em seus modos de vida a busca legítima por uma existência digna, com a missão vital de proteger um dos maiores patrimônios naturais da humanidade. Por isso, é justo que seja a vez dos amazônidas de indagar o que está sendo feito pelo resto do mundo para evitar o colapso de sua casa. O multilateralismo, Acordo de Paris, o ano de 2025 é um marco para o multilateralismo. Celebramos os 80 anos da fundação da Organização das Nações Unidas e os 10 anos da adoção do Acordo de Paris. A força do Acordo de Paris reside no respeito ao protagonismo de cada país em definição de suas próprias metas, à luz de suas capacidades nacionais. Passada uma década, ele se tornou o espelho das maiores qualidades e limitações da ação multilateral. Graças ao acordo, nos afastamos dos prognósticos que anteviam o aumento de até 5 graus na temperatura média global até o final do século. Provamos que a mobilização coletiva gera resultados, mas o regime climático não está imune à lógica da soma zero que tem prevalecido na ordem internacional. Em um cenário de insegurança e desconfiança mútua, interesses egoístas imediatos preponderam sobre o bem comum de longo prazo.
O ano de 2024 foi o primeiro ano em que a temperatura média da Terra ultrapassou 1,5 graus acima dos níveis pré-industriais. A ciência já indica que essa elevação vai se estender por algum tempo ou até décadas, mas não podemos abandonar o objetivo do Acordo de Paris. O relatório de emissões do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente estima que o planeta caminha para ser 2,5 graus mais quente até 2100. Segundo o mapa do caminho Baku-Belém, as perdas humanas e materiais serão drásticas. Mais de 250 mil pessoas poderão morrer a cada ano. O PIB global pode encolher até 30%. Por isso, a COP30 será a COP da verdade. É o momento de levar a sério os alertas da ciência. É hora de encarar a realidade e decidir se teremos ou não a coragem e a determinação necessária para transformá-la. Os objetivos do Brasil. Para o Brasil, a COP30 será o ponto culminante de um caminho pavimentado ao longo de nossas presidências no G20 e dos BRICS. No G20, colocamos na mesma mesa os ministérios do meio ambiente e de finanças, das 20 economias que respondem por cerca de 80% das emissões globais. Nos BRICS, reafirmamos a centralidade do financiamento climático, da capacitação e da transferência de tecnologia. Esta cúpula de líderes é uma inovação que trazemos ao universo das COPs. As convergências já são conhecidas. Nosso objetivo será enfrentar as divergências. Nós, líderes, podemos e devemos discutir tudo para além dos muros da convenção. As palavras ditas aqui serão bússola da jornada a ser percorrida por nossas delegações nas próximas semanas. A humanidade está ciente do impacto da mudança do clima há mais de 35 anos, desde a publicação do primeiro relatório do IPCC. Mas foram necessárias 28 conferências para que se reconhecesse pela primeira vez em Dubai a necessidade de se afastar dos combustíveis fósseis e de parar de reverter o desmatamento. Foi preciso um ano adicional para que se admitisse em Baku a perspectiva de ampliar o financiamento climático para US$ 1,3 trilhão. Belém honrará os legados da COP28 e 29. Acelerar a transição energética e proteger a natureza são duas maneiras mais efetivas de conter o aquecimento global. Estou convencido de que, apesar das nossas dificuldades e contradições, precisamos de mapa do caminho para planejar, de forma planejada e justa, reverter o desmatamento, superar a dependência dos combustíveis fósseis e mobilizar os recursos necessários para esses objetivos. Para avançar, será preciso superar 2 descompassos. O primeiro é a desconexão entre os salões diplomáticos e o mundo real. As pessoas podem não entender o que são emissões ou toneladas métricas de carbono, mas sentem a poluição. Podem não compreender o que são sumidouros de carbono ou reguladores climáticos, mas reconhecem o valor das florestas e dos oceanos. Podem não ser versadas em financiamento concessional ou misto, mas sabem que nada se faz sem recursos. Podem não assimilar o significado de um aumento de 1,5 graus na temperatura global, mas sofrem com secas, enchentes e furacões. O combate à mudança do clima deve estar no centro das decisões de cada governo, de cada empresa e de cada pessoa. O conceito de mutirão,
que traduz um esforço coletivo em torno de um objetivo comum. É o espírito que vai animar Belém. A participação da sociedade civil e o engajamento de governos nacionais, subnacionais, será crucial. Seremos inspirados pelos povos indígenas e pelas comunidades tradicionais, para quem a sustentabilidade sempre foi sinônimo de viver. Superação das desigualdades. O segundo descompasso é o descasamento entre o contexto geopolítico e a urgência climática. Forças extremistas fabricam inverdades para obter ganhos eleitorais e aprisionar as gerações futuras a um modelo ultrapassado que perpetua disparidades sociais e econômicas e degradação ambiental. Rivalidades estratégicas e conflitos armados desviam a atenção de os recursos que deveriam ser canalizados para o enfrentamento do aquecimento global. Meus amigos e minhas amigas, enquanto isso, a janela de oportunidades que tem para agir está se fechando rapidamente. A mudança do clima é resultado das mesmas dinâmicas que ao longo de séculos fraturaram nossa sociedade entre ricos e pobres e cindiram o mundo entre países desenvolvidos em desenvolvimento. Será impossível contê-la sem esperar as desigualdades dentro das nações e entre elas. A justiça climática é aliada do combate à fome e à pobreza, da luta contra o racismo e a desigualdade de gênero e da promoção de uma governança global mais representativa e inclusiva. Amigas e amigos, entre os povos indígenas e Yanomami que habitam a Amazônia, existe a crença de que cabe aos seres humanos sustentar o céu para que ele não caia sobre a terra. Essa perspectiva dá medida da nossa responsabilidade perante o planeta, principalmente dos mais vulneráveis. Mas também reconhece que o poder de expandir horizontes está em nossas mãos. Temos que abraçar um novo modelo de desenvolvimento mais justo, resiliente e de baixo carbono. Espero que esta cúpula contribua para empurrar o céu para cima e ampliar nossa visão para além do que enxergamos hoje. Eu queria, meus amigos e minhas amigas, antes de terminar a minha fala, pedir a vocês que a gente tem que agradecer a disposição de fazer essa COP da Amazônia na Amazônia. Muita gente não acreditava que fôssemos possíveis trazer para o estado do Amazonas uma COP, porque as pessoas estão mais habituadas a desfilar por grandes cidades, e nós resolvemos que a Amazônia para o mundo é como se fosse uma Bíblia. Todo mundo sabe que existe e interpreta cada um da sua forma. E nós queríamos que a pessoa viesse aqui para ver o que é a Amazônia, para ver o que é o povo da Amazônia, para ver o que é a natureza da Amazônia, para ver o que é a culinária da Amazônia. E eu quero terminar pedindo uma salva de palmas para todos os trabalhadores que ajudaram a construir em pouco tempo esse espaço que nós estamos ocupando e aqueles que vão nos receber e nos atender durante a COP. Um abraço e boa COP a todos vocês. Agradecemos a mensagem do presidente da República Federativa do Brasil, Luiz Inácio Lula da Silva. A ordem do dia prevê que cada chefe de Estado e de governo faça hoje
uma intervenção de 5 minutos. Depois, passaremos aos representantes de organismos internacionais, que terão 3 minutos cada um. A lista de oradores foi organizada em ordem alfabética e de precedência, levando em conta também a agenda de cada delegação. E o primeiro país a se manifestar será o Chile, representado pelo presidente Gabriel Boric. Buenos días. Resulta difícil tomar la palabra en esta cumbre mundial después de el presidente Lula por el tremendo liderazgo que expele por todos sus poros y que nos convoca a muchos otros líderes en el mundo. Y es que sabemos que vivimos tiempos complejos que ponen a prueba nuestra capacidad de actuar colectivamente como líderes, como comunidad internacional, como humanidad. Lo que está en juego es quizás el desafío más importante para nuestra generación, que es sostener la vida en el planeta. Hace poco tuve la suerte, la alegría de ser padre. Mi hija tiene 4 meses de vida. Y cuando la veo en esos 4 inocentes meses, en esa mirada que está aprendiendo a sonreír, y me pregunto qué mundo le vamos a dejar a esta nueva generación, no puedo evitar sentir a la vez una preocupación y un tremendo sentido de responsabilidad. Porque tal como ha dicho Lula, tal como dijo Antonio Guterres, el momento es ahora. Y es que a una década de la adopción del Acuerdo de París, tenemos que reconocer que como humanidad no hemos estado a la altura del desafío histórico que supone la crisis climática. Pero una de las gracias de aquella noche de 2015, que bien nos traían a la memoria con ese martillo con el que se zanjaron sus conclusiones, es que aún hay esperanza, es que somos capaces de ponernos de acuerdo. Por eso, lejos de la resignación, lejos del pesimismo, estamos aquí hoy más que para redoblar nuestros compromisos o para comprometer nuevas metas, para ser claros en cómo vamos a cumplir las metas que hasta hoy nos hemos dado. Porque las consecuencias de no hacerlo son realmente catastróficas. Y permítanme ejemplificar con un punto que ha hecho patente la actual presidenta de la Asamblea de las Naciones Unidas. Si la temperatura sube en 2 grados, significa que más de 400 millones de personas van a tener inseguridad alimentaria. Si esto aumenta a 4 grados, 1.800 millones de personas van a padecer inseguridad alimentaria, o sea, hambre. Las consecuencias de no actuar, de no cumplir con nuestros propios compromisos, son la muerte de muchos, son el hambre de muchos, de personas de carne y hueso que deben conmovernos, que deben llamarnos a la acción. ¿Cuáles son las reflexiones que tenemos desde Chile? En primer lugar, es que para esto se requiere mucho liderazgo y un liderazgo que es complejo, porque quienes estamos en posiciones de poder se nos juzga generalmente por lo que hacemos y las cosas que transformamos, pero muy pocas veces se puede evaluar lo que logramos que no suceda. Y en este caso, estamos dando una pelea existencial para evitar que suceda algo, que es el aumento de la temperatura en el planeta. Y eso no da réditos electorales, seguramente no consiga aplauso,
pero es el liderazgo que más se requiere en estos momentos, es el liderazgo generoso, comprometido, que es capaz de cumplir con sus compromisos. Desde ese punto de vista, en primer lugar, decimos que la ciencia y la evidencia científica deben seguir estando en el centro de nuestras decisiones. Fue la ciencia la que recomendó una instancia multilateral como esta COP, y es la ciencia la que nos va guiando respecto a los caminos que tenemos que andar. Y eso es importante decirlo hoy día, aunque parezca obvio, porque son tiempos en que surgen voces que deciden ignorar o negar la evidencia científica sobre la crisis climática. Sin ir más lejos, el presidente de los Estados Unidos en la última Asamblea General de la ONU dijo que la crisis climática no existe, y eso es mentira. Y debemos ser capaces de reivindicar el valor de la ciencia y de los hechos, porque podremos tener discusiones legítimas sobre cómo enfrentar los hechos, pero no podemos negarlos, y en eso se requiere el liderazgo de la comunidad internacional. En segundo lugar, acogemos con entusiasmo y responsabilidad el llamado de Brasil a avanzar hacia una etapa de implementación, no más diagnóstico, implementación. Y les cuento humildemente que desde Chile lo estamos haciendo. Primero, somos uno de los 68 países que ha entregado dentro de los plazos comprometidos sus NDC. Además, hemos ido implementando diferentes políticas públicas que desde nuestra patria van cambiando también la calidad de vida de nuestros ciudadanos. Hace 10 años no teníamos ningún bus eléctrico, y este año prácticamente el 60% de los buses que recorren nuestra capital son eléctricos. Santiago de Chile es la ciudad fuera de China con más buses eléctricos en el mundo, y estamos expandiendo esto también a regiones. Asimismo, en 10 años el porcentaje de generación eléctrica vía energías renovables subió de un 5 a un 35%, y la proporción de carbón bajó del 40 al 11%. Chile es un país que no es de los grandes emisores a nivel global, pero sabemos que también tenemos que cumplir nuestra parte, y estamos avanzando en esa dirección. Por eso los invitamos a sumarse a iniciativas que hoy promueve el gobierno de Brasil, con el liderazgo del compañero Lula da Silva, como la Declaración de Belén sobre hambre, pobreza y acción climática centrada en las personas, y el llamado a la acción para una gestión integrada de incendios a nivel global, un fenómeno que ha afectado de forma muy dura a nuestro territorio. Ahora, esta nueva etapa requiere también de más financiamiento, y esta COP debe enviar señales políticas claras para que los países donantes, los grandes inversionistas y todos los actores de la arquitectura financiera internacional comprendan, y esto es importante, que no hay rentabilidad posible en un mundo que se sigue calentando. Las inversiones son a largo plazo, y ese largo plazo va a dejar de existir si es que no tomamos acciones e implementación ahora. Más financiamiento climático hoy, que no aumente la deuda de los países en desarrollo. En tercer lugar, no podemos olvidar las consecuencias que el cambio climático tiene en las poblaciones más vulnerables, principalmente en las mujeres, en los pueblos indígenas y en las comunidades locales que han debido enfrentar cargas ambientales desproporcionadas en nombre del progreso. Por ello, desde Chile promovemos que en esta COP se apruebe el nuevo Plan de Acción de Género, adoptado bajo la COP25, que insta a que nuestras políticas climáticas reconozcan que esta crisis afecta de forma diferente a mujeres y a niñas. Para terminar, los países en desarrollo que vivimos día a día esta desigualdad, señalamos que no basta con que esta transición sea acelerada, sino que también debe ser justa. Y los países que durante muchos años se beneficiaron de un desarrollo acelerado, contaminando de manera impune el planeta, hoy día tienen que ser más responsables que los otros.
esa transición justa se debe expresar en nuestras comunidades, también para que el multilateralismo tenga sentido en nuestras bases, le haga sentido en a quienes representamos. El desafío de la descarbonización, como el nuestro del sur global, está unida a la búsqueda de un desarrollo económico que conduzca a una mejor calidad de vida, a las mujeres, mejores calidades de empleo, mayor equidad territorial y un entorno sano y seguro en el que vivir. Esto no es solo una cuestión de justicia, es una forma de dar legitimidad a la acción, que es tan importante, en especial para nuestras democracias. Señor Presidente, la COP30 en América Latina y el Caribe, en el corazón de la Amazonía, reserva de la humanidad, es una oportunidad para profundizar en nuestra misión con un llamado a la acción, con compromisos medibles de cómo vamos a implementar las metas que nosotros mismos como humanidad nos hemos dado. Muchísimas gracias. Obrigada pela manifestação. E chamamos agora o representante da China, o vice-primeiro-ministro Ding Xuexiang.国家主席习近平的特别代表出席贝伦气候峰会。首先，我谨荣幸地转达习近平主席对巴西举办峰会的良好祝愿。习近平主席高度赞赏巴西作为COP30主席国，为积极推进全球气候治理做出的重要贡献，并预祝大会圆满成功。今年是巴黎协定达成10周年，全球气候治理进入关键阶段。中国落实2030年国家自主贡献已经取得显著成效，提前完成了风电、太阳能发电总装机容量和森林集蓄量等目标。9月24日，习主席在联合国气候变化峰会上郑重宣布，中国2035年国家自主贡献覆盖全经济范围，包括所有温室气体，首次提出绝对量减排目标，体现了中国的坚定决心和最大努力。前不久，中共20届四中全会审议通过了未来5年中国经济社会发展规划建议，其中对建设美丽中国作出重要部署，强调以碳达峰、碳中和为牵引，协同推进降碳、减污、破绿增长，筑牢生态安全屏障，增强绿色发展动能。中国言必行，行必果。我们将加快经济社会发展全面绿色转型，积极稳妥推进和实现碳达峰，为应对气候变化做出更大的贡献。各位同事，当前人类站在新的十字路口，需要各方坚持真正的多边主义，加强团结协作，推动全球气候治理行稳致远。在此，
我愿提3点建议。第一，把握正确方向。绿色低碳转型是时代潮流，我们要坚定信心，统筹保护环境、发展经济、创造就业、消除贫困等目标，协同推进民生改善和气候治理，促进高质量发展，更好地造福世界各国人民。第二，落实气候行动。应对气候变化，关键在于行动。我们要坚持共同但有区别的责任原则，全面有效落实联合国气候变化框架公约及其巴黎协定，在行动和实施中维护国际公平正义。发达国家应当落实率先减排义务，切实兑现出资承诺，并为发展中国家提供更多技术和能力建设支持。第三，深化开放合作。促进全球绿色低碳转型，需要良好的国际经贸合作环境。我们要加强绿色技术和产业国际协同，破除贸易壁垒，确保优质绿色产品自由流通，更好地满足全球可持续发展需要。中方愿同各方一道，坚持不懈推动绿色低碳发展，推动建设人与自然和谐共生的美丽世界。谢谢大家。Chamamos para a manifestação, nesse momento, o representante da Colômbia, o presidente Gustavo Petro. Yo le he pedido a mi equipo, presidente Lula, Antonio Guterres, secretario de nuestras Naciones Unidas, delegaciones de tantos países del mundo aquí presente. Le he pedido a mi equipo que sea más radical en la consecución de las metas de la vida, reconociendo antes que nada que estamos ante un fracaso. Las palabras tibias no se convierten sino en fetiches y fantasmas ante una realidad que tenemos que asumir tal cual. Después de 29 COPs, de discursos, muchos los he dado yo, y otras, estamos ante un fracaso. El fracaso se mide por la ciencia en términos de temperatura, de leyes de la termodinámica. Ese fracaso se debe, en primer lugar, al lobby de los intereses del petróleo, del carbón y el gas en esta Asamblea, en todas las COPs. Su deseo de ganancia de corto plazo, su codicia ha ido contra la vida, y eso es inmoral, inhumano. Y en cada nación, una vez se realizan las COPs, el mismo lobby en unas naciones más que en otras cobra sus resultados. Y sus resultados son medibles. El número 1,5 grados centígrados que no queríamos alcanzar, se alcanzó. Nos acercamos a algo que ya no se llama crisis climática. Comenzamos hablando de cambio, pasamos a crisis y ahora nos acercamos a colapso climático, que significa punto de no retorno. Es decir,
muerte general de la existencia en el planeta. No es apocalipsis literario, es apocalipsis real. ¿Cuáles son los fetiches que nos están separando del objetivo simple de la vida? Que ni de derecha ni de izquierda es simplemente el objetivo común de la humanidad. Uno, la ausencia de los Estados Unidos aquí. El que el señor Donald Trump no venga. El que tenga una conducta, el personal, de negación de la ciencia y lleve a su sociedad con los ojos cerrados al abismo y con ella a la humanidad. El señor Trump está equivocado. La ciencia alumbra el colapso si Estados Unidos no se mueve hacia la descarbonización de su propia economía. No es taladrar, taladrar y taladrar. Está 100% equivocado el presidente de los Estados Unidos, Donald Trump. Dos, el que se lleve a Europa a invertir en más armas de acuerdo a su Producto Interno Bruto. Ese es un error de Europa, si hace caso. No es un problema de defensa y seguridad. No es Rusia el enemigo, es la crisis climática el enemigo. Son sus nietos, señoras y señores presidentes y primeros ministros de Europa, los que están en riesgo, al igual que todos los hijos y las hijas del enorme, gran y civilizatorio pueblo europeo y de la humanidad entera. Es más enemigo la muerte sobre el hijo y el nieto que los peligros fetiches que desde las épocas napoleónicas y anteriores tienen sobre una Rusia que no es sino parte de Europa. Tres, amenazas de invasión por doquier. Perdemos tiempos. Invasión a Gaza y genocidio. Amenaza de invasión a Venezuela. Amenaza de invasión a Cuba. Amenaza de invasión a Colombia. El que les habla aquí ha sido considerado por Trump como un líder del narcotráfico, cuando en mi vida personal y a riesgo de perderla he sido el primer paladín de la lucha contra el narcotráfico en Colombia, aumentando como ningún gobierno en la historia mundial las incautaciones de cocaína, solo para silenciarme ante estos eventos y que me calle ante la realidad. Amenazas de invasión a Brasil, amenazas de invasión a México y, óiganlo bien, invasión real al Caribe colombiano. Los mismos misiles que caen sobre los niños y las niñas de Gaza hoy caen sobre pobres jóvenes que no son narcos, sino empleados de los narcos o a veces pescadores en las lanchas rápidas en el Caribe. Más casi 70 asesinatos que rompen el derecho internacional humanitario a través del principio de la proporcionalidad de la fuerza, es decir, son ejecuciones extrajudiciales en el Caribe, cerca de esta región. Y sigue, políticas antiinmigratorias hechas al estilo de los nazis contra nuestros pueblos en Estados Unidos, contra los pueblos árabes y subsaharianos en Europa. Y sigue ya los mismos misiles que caen en el Caribe. Y estas políticas todas que producen a lo largo de estos 2 años desde Dubái, que perdemos el tiempo, que son fetiches, fantasmas para ganar votos rápidos en los países del poder, los que emiten más CO2 y no hacer nada contra la crisis climática. Son excusas inventadas para abrazarse con el lobby petrolero, ganar un poco más de dinero y llevarnos más cerca al colapso climático. ¿Qué hacemos entonces? Indudablemente el objetivo no puede ser otro
que en lo más rápido del tiempo, y es un cronómetro, es una carrera contra el reloj, construir una economía descarbonizada. Cero carbón, cero petróleo, cero gas. Economía descarbonizada es igual a construir una economía de la vida, la podemos llamar así, como Hinkelarmer en Costa Rica, de origen alemán, él la denominó. Hoy, literalmente, el señor Trump está contra la humanidad. Al no venir aquí, lo demuestra. Trump está contra la humanidad. ¿Qué hacemos entonces? Dejarlo solo, olvidarlo. El olvido es el castigo mayor. Cuando quiera hablar, hablamos, pero sobre la vida, no sobre nada más. ¿Qué hacemos? El progresismo del que hago parte tiene que saber que la bandera es su vida. No hay un progresismo fósil, porque sería un progresismo falso. El progresismo mundial tiene que definir con claridad que su bandera es llevar la humanidad hacia la vida, y ese es el objetivo real de corto plazo que tenemos. Y tenemos aquí en América, de donde vengo, en cada parte se podría hacer un esfuerzo similar, una propuesta concreta con $500,000 en América Latina y el Caribe. Vengan del mundo árabe, vengan de China, vengan de Europa, los recibimos, vengan de estados de los Estados Unidos con $500,000, bon marché. Se puede lograr que lo que hoy es potencial se haga realidad. 1.400 gigas anuales de generación de energía limpia. Tenemos ese potencial que se puede volver realidad. Está en nuestro sol, en nuestros vientos, en nuestra agua. Está en los volcanes y en la geotermia. 1.400 gigas anuales, algo igual puede hacer África, mientras la matriz de generación de energía eléctrica de los Estados Unidos consume o genera 1.200 gigas al año, 70% energía fósil. Matemáticamente fácil. Si se invierten $500,000 millones aquí, limpiamos 100% la matriz energética de los Estados Unidos. Es decir, un paso fundamental en evitar que de la crisis pasemos al colapso climático y salvemos entonces la existencia en el planeta Tierra. Luego tenemos dos vías, compañero Lula, que América del Sur, donde usted hace parte y donde yo hago parte y tantos otros aquí, dentro de América Latina podemos proponer en concreto. Necesitamos recursos y ponemos también nuestros recursos para salvar esta selva. Esta selva es el tercer pilar climático del mundo, como las columnas del antiguo Hércules sostienen la vida en el planeta. Catedral y homenaje de la biodiversidad mundial. Si todo el piedemonte de los Andes, de donde nacen estos inmensos ríos, el más grande que llega en este mismo lugar, gigantesco mar de agua dulce a juntar con el gigantesco mar del océano Atlántico, produciendo el vapor que hace nacer esta exuberancia vegetal. Si salvamos la selva amazónica, y significa llegar hasta el borde natural que tenía y recuperarla, revitalizándola, entonces estamos aportándole a la vida de la humanidad y a toda en el planeta. Uno, eso significa
sembrar selva donde no la hay. Colombia lo está haciendo y qué paradoja, en donde antes existían 80.000 hectáreas de cultivos de hoja de coca que hoy están abandonados y que pueden ser fácilmente de nuevo selva. Todo el paramento entre la cordillera y la selva, el piedemonte, es donde nace este agua, y si se queda sin selva en Ecuador, en Venezuela, en Colombia, en Perú y en Bolivia, no quedará un solo árbol de la foto que ustedes ven aquí, y aquí Belén de Pará solo será un desierto, y la existencia habrá sabido que hemos llegado al punto del colapso climático. Luego está la primera carta que América del Sur coloca para que nos ayuden y nos ayudemos a salvar la vida. No necesitamos el norte para ello, necesitamos la humanidad. Y dos, indudablemente podemos limpiar la matriz sucia de generación eléctrica de los Estados Unidos. Gran acumulador de CO2, el mayor del mundo, y responsable, por tanto, de la crisis y la posibilidad del colapso climático. ¿Qué necesitamos? 500.000 millones de dólares. Volver generación eléctrica real, el potencial de energía limpia. Construir una red moderna, homologada e inteligente de cables de energía eléctrica que vayan desde la Patagonia hasta Alaska, y ya prácticamente la tenemos. Si esas dos cosas las logramos, más otros elementos del transporte de energía eléctrica, América del Sur puede limpiar 100% todas las matrices de energía eléctrica desde la Patagonia hasta Alaska, incluida la matriz de energía eléctrica de los Estados Unidos, y no necesitamos a Trump para ello. Olvidémoslo. Necesitamos acuerdos con los estados de los Estados Unidos, California, Nuevo México, Texas, la Florida, Illinois, etcétera, Nueva York, si lo quiere. Y necesitamos un gran acuerdo latinoamericano y del Caribe para hacer que nuestros países construyan y conecten la ley de energía eléctrica, y necesitamos un gran acuerdo mundial con China, que acaba de hablar, con el mundo árabe, que necesita que lo que invirtió en petróleo se vuelva energía limpia en el mundo, e inversiones y prosperidad en su pueblo, con África, porque puede hacer lo mismo que América del Sur respecto a Europa, con Europa, que ahora se encuentra este 9 de noviembre, pasado mañana creo, en la ciudad hermosa del Caribe de Santa Marta, corazón del mundo, de acuerdo a los indígenas, centro energético del planeta, de acuerdo a la leyenda urbana actual, corazón del mundo para salvar la vida. Presidente Lula, presidente Boric, presidentes de América Latina, debemos estrechar la mano europea. Ahí en Santa Marta llegaron en carabelas y con espadas, conquistaron y construyeron la primera ciudad americana, al mismo tiempo que durante un siglo los indígenas resistieron con sus armas. Fue una guerra de un siglo, presidente Lula, en ese mismo lugar, tratando de que la civilización ancestral que había en América resistiera a la civilización europea que llegaba en ánimos de conquista. 5 siglos después, este 9 de noviembre, queremos encontrarnos de nuevo sin armas, abrazarnos con franqueza, encontrar las civilizaciones, no desencontrarlas. La guerra entre civilizaciones es la barbarie y el fin de la humanidad antes del colapso climático. El encuentro de las civilizaciones, su diálogo,
es la sabiduría humana. En Santa Marta podemos encontrar a América Latina, al Caribe hoy vejado y humillado, y a Europa Occidental para darnos la mano alrededor de varios temas, pero uno fundamental: ser faro democrático para llevar al mundo a una economía descarbonizada e invertir en donde hay la potencia de la energía limpia para que se vuelva energía para el mundo, que se vuelva vida, que podamos construir una economía de la vida. Los espero a todas y todos en Santa Marta, centro vital y corazón del mundo, tierra hermosa y caribeña, para darnos esta mano, una mano por la vida de la humanidad y del planeta Tierra. Gracias, muy amables. Agora teremos a mensagem do Reino Unido com o Príncipe de Gales, William. Bom dia, muito obrigado, Presidente Lula e Governador Barbalho, pelas calorosas boas-vindas a Belém do Pará. We come together today, here in the heart of the Amazon, at a pivotal moment in human history. A moment that demands courage, cooperation, and unwavering commitment to our planet's future. A future that belongs not to us, but to our children and grandchildren. I want to first express my profound gratitude to Brazil for welcoming us all to Belém. Over the last week, I've seen firsthand that your global commitment to environmental progress is not new. It's built on decades of bold action, visionary thinking, and shared purpose. From the Rio Earth Summit in 1992 to Brazil rapidly becoming a leader in renewable energy and sustainable agriculture, you have shown the world what climate ambition looks like. Just earlier this week, the vibrant city of Rio de Janeiro hosted the Earthshot Prize, a global initiative I founded to accelerate and spotlight the most innovative solutions to our planet's greatest environmental challenges. Many of these solutions are born in the global south. I want to add my thanks to the gracious hospitality of Mayor Eduardo Pez. The event was not only a celebration of ingenuity and hope, but a powerful reminder of what's possible when we lead with vision and courage. It was inspiring to witness such bold ideas from people all over the world come to life in a place so deeply committed to sustainability. And so as we gather here in Belém, 10 years on from the Paris Agreement, we are reminded of the extraordinary power of nations, communities, and individuals coming together to drive change. Where we unite behind shared purpose, we can scale and accelerate solutions that transcend borders, solutions that give us hope and fill us with optimism for the future. I have long believed in the power of urgent optimism, the conviction that even in the face of daunting challenges, we have the ingenuity and determination to make a difference, and to do so now. I grew up with my father, the King, talking about the power of nature and the importance of harmony in the natural world, a subject he has championed for over 5 decades. It's a privilege to also represent him here today, as well as everyone else who has championed this cause for so many years. All of us here today
understand that we are edging dangerously close to the Earth's critical tipping points, thresholds beyond which the natural systems we depend on may begin to unravel. The melting of polar ice, the loss of the Amazon, the disruption of ocean currents. These are not distant threats. They are fast approaching and will affect every one of us, no matter where we live. Communities around the world are already facing rising seas, extreme heat, wildfires, floods, droughts, and increasing frequency of extreme weather. We saw the disastrous impact of simultaneous floods, fires, and droughts in Brazil in 2023. Just this year, I visited the Welsh town of Pontypridd with my wife Catherine, where the community is still recovering from devastating floods. I met families who had lost their homes, their possessions, and their sense of security. One resident told me how the river that once brought life to the town had become a source of fear. Their resilience was deeply moving. It was also a powerful reminder that climate change is not a distant threat. It is affecting lives across the UK and across the world, from small towns to major cities, from coastal communities to inland regions. No corner of the globe will be unaffected. These impacts pose risks to growth, security, and well-being in all countries. But we know that these risks often fall hardest on those who contributed least to the crisis. This demands urgent, coordinated action. We must ask ourselves, what legacy do we wish to leave? Because the impact of all our choices will be felt by us all around the world, in the safety of their homes, the stability of their livelihoods, and the health of the natural world that sustains us all. The road ahead will be tough. We must transform the way we power our lives, produce our goods, move from place to place, and care for our land. But this is not just a challenge. It is a profound opportunity. An opportunity to build cleaner economies, restore nature, and improve the health and well-being of communities everywhere. It is an opportunity to grow our economies, develop new technologies, and create secure and affordable energy systems that are central to our future prosperity and security. Action on climate not only protects future generations, but is a powerful engine to create better jobs and lives today. We need to work together to build resilience from the escalating costs of climate change and become nature positive. This means incentivizing protection and restoration, not destruction. It means recognizing nature's true value, not only in economic terms, but in its ability to sustain life, culture, and community for everyone to enjoy. As we stand together in the heart of the Amazon, a region not only vital to global climate stability, but also home to indigenous communities who have safeguarded these forests for generations, we are reminded that true climate leadership means listening to those who have lived in harmony with nature and empowering them as stewards of the planet's most precious ecosystems. At London Climate Action Week, I convened governments, philanthropists, and indigenous leaders to issue a call to action for land tenure and forest finance pledges to be delivered at COP30 here in Brazil. That call to action continued through New York Climate Week in September and brings us here to Belém, where we must listen to the voices and leadership of indigenous people and local communities who care for half of the world's land and a third of its remaining intact forests. Their territories are vital to climate mitigation and biodiversity preservation. Yet only 11% of this land is legally recognized. Where indigenous people and local communities have secured land rights, deforestation is lower, biodiversity is richer, and carbon is better stored. Yet nearly 800 million hectares of their land remain unrecognized. 10-year security empowers communities to resist harmful projects and pursue sustainable livelihoods.
This is not just a moral imperative. It's a practical climate solution to the climate and biodiversity challenges our planet faces. Let us build a future where Indigenous people and local communities are recognized as global climate leaders, where their rights are protected, their voices heard, and their knowledge respected as vital to the health of our planet. This week in Rio, I had the privilege of meeting representatives from Indigenous people and local communities at events hosted by the Earthshot Prize and the Royal Foundation's United for Wildlife program. Their connection with and tireless efforts to protect nature are nothing short of inspiring. They are not just participants in the climate conversation, they are leading it, and we must stand with them. But it is also important to acknowledge the progress we have made. From the Paris Agreement to the Global Biodiversity Framework, we have shown that this can be a unifying agenda. When nations come together, we can chart a course towards a more sustainable future. And the UK stands with you in this mission. The UK hosted COP26 commitment to halt and reverse forest loss and land degradation by 2030, signed by over 140 countries, was a historic alignment of global will and has already exceeded its target. Since then, the global goal on adaptation has been agreed, and the fund for responding to loss and damage has been operationalized so that resources can begin flowing to communities hit hardest by climate impacts. The COP26 Indigenous Peoples and Local Communities Forest 10-year pledge has already exceeded its target of $1.7 billion, with over $1.86 billion supporting strengthening forest communities. Climate finance is growing. Action is being taken on emissions. Renewable clean energy is expanding at record pace, creating thousands of new jobs and boosting economies around the world. Countries are embedding nature into climate strategies, launching national adaptation plans, and investing in nature-based solutions. These are not just policies, they are lifelines. Brazil's proposal for the Tropical Forests Forever Fund is a visionary step toward valuing nature's role in climate stability. That is why it was an Earthshot Prize finalist this year. The initiative recognizes that climate and nature must be addressed together, not in silos, but in synergy. The science is clear. We must go further if we are to secure a livable future for all, and we must go together. The time for partnership, protection, and progress is now. We know what is at stake. We know what must be done. And we know that no country, no community, no individual can do it alone. Our children and grandchildren will stand on the shoulders of our collective action. Let us use these inspiring surroundings here in the heart of the Amazon to rise to meet this moment, not with hesitation, but with courage, not with division, but with collaboration, not with delay, but with decisive commitment. Let us honor the leadership of those who have long protected the planet, Indigenous peoples and local communities, and walk forward together. Let us build a future where nature is valued and where every child inherits a world of prosperity, not peril. Let us rise to this moment with the clarity that history demands of us. Let us be the generation that turns the tide, not for applause, but for the quiet gratitude of those yet to be born. This here at COP30 is our moment. Let us not waste it. Our children and grandchildren are watching and hoping. Obrigado. E nesse momento teremos a manifestação do primeiro-ministro do Reino Unido, Keir Starmer.
colleagues and friends, 10 years ago, the world came together in Paris, united in our determination to tackle the climate crisis, a consensus that was based on science that is unequivocal. And this unity was not just international, it was there within most of our countries. There was a cross-party consensus in the United Kingdom. The only question was how fast could we go? Today, sadly, that consensus is gone, with some arguing that this isn't the time to act and saying that tackling climate change can wait. But my question is this: can energy security wait too? Can bill payers wait? Can we win the race for green jobs and investment by going slow? Of course not. Inaction would only deepen these problems, drive prices higher, leave the call of opportunity unanswered, and leave our communities exposed to greater instability, flooding, rising food prices, growing migration flows, and growing threats to national security. Just look at the tragic destruction brought by Hurricane Melissa. Lives lost, homes, livelihoods, entire communities destroyed, islands just trapped in its devastating path. And so we say today to our friends in Jamaica and across the Caribbean, we stand with you. And look, there is a better path for all of us. We can choose to rise to this moment and to recognise that this is not just a problem to be solved, but also an immense opportunity to be seized. So the UK is doubling down on the fight against climate change as an investment in future generations, yes, of course, but also crucially as an investment in improving the lives of working people here and now. Our aim is very simple: to make energy a source not of vulnerability, but of strength, an engine to create thousands of new jobs, bring down household bills, and end, once and for all, our exposure to volatile fossil fuel markets and dictators like Putin who seek to weaponize them. Everything we're doing here is about seizing that opportunity, renewing our nation to deliver for our people. We will bring these opportunities home, not by lowering our ambition here, but by raising it. That's why at COP last year, I announced our world-leading, nationally determined contribution, aligned with delivering the Paris Agreement in full. I urge other leaders to do the same, as the best chance we have of limiting temperature rise to 1.5 degrees. And we're following through on our commitments today. I'm proud to say we're delivering the largest investment of clean energy in British history and the biggest nuclear building programme in a generation to take back control of our energy system and make Britain a clean energy superpower. Already, our clean energy sector is second only to tech in its rate of growth. At COP last year, I announced a £1 billion turbine contract for a wind farm blade factory in Hull. This year, I'm pleased to announce upgrades to the port of East Anglia, which will pre-assemble the turbines using the very same blades made in Hull, so they can be loaded out to the offshore wind farm in the North Sea. We've also got new deals in Belfast to support 2 major offshore wind farms in the Irish Sea, and in Manchester, where we're building one of the UK's largest battery sites. And all of this
is in addition to the over £50 billion of investment into UK clean energy industries announced since last year, and 800,000 jobs expected by the end of the decade. So from revitalising our coastal communities to firing up our industrial heartlands, our clean energy revolution is powering millions of homes, securing thousands of skilled jobs, and delivering energy security and national renewal. And look, this is how we will win in the new era, by driving forward together. And we want you to join us to amplify our progress at home and around the world. We are already investing in adaptation and mitigation for our long-standing commitments on the international climate finance. And last year, President Lula and I joined forces to launch the Global Clean Power Alliance, together with partners around the world. We're helping developing countries secure investment for energy transition. And now we're going further in unblocking clean energy supply chains too. So let me be clear. To my mind, this is a win-win. The greater our collective ambition, the more progress we make in tackling the climate crisis and the greater opportunities that we create. For example, just for UK businesses, providing goods and services for global net zero transition could be worth £1 trillion by 2030. So look, my message is that the UK is all in, because we know you don't protect jobs and communities by sticking with the status quo. You don't meet a challenge like climate change by standing still. You do it by embracing change, embracing the opportunities, and doing it together. This iconic setting eloquently makes that point. The Amazon rainforest helps to regulate the climate for every person on Earth, and it reminds us that this is a truly collective endeavour. So, as His Royal Highness, the Prince of Wales, said just a moment ago, let's be inspired by this setting and let's rise to meet this moment together. Thank you very much. Teremos agora a manifestação do presidente da República Democrática do Congo, Félix Tshisekedi. Excellences, Monsieur Luiz Inácio Lula da Silva, président de la République fédérative du Brésil, Excellences, Mesdames et Messieurs les chefs d'État et de gouvernement, Monsieur le Secrétaire général des Nations Unies, Monsieur le Secrétaire exécutif de la Convention cadre des Nations Unies sur les changements climatiques, Monsieur le Président désigné de la COP30, Mesdames et Messieurs les ministres, distingués invités, Mesdames et Messieurs, je voudrais avant toute chose exprimer au nom du peuple congolais ma gratitude au président Luiz Inácio da Silva et au peuple brésilien pour leur hospitalité et saluer le choix symbolique du Brésil d'accueillir cette 30e conférence des partis ici à Belém, au cœur de l'Amazonie. En effet, Belém est un message. L'avenir de l'humanité dépend en grande partie des forêts. Force est de constater que ces forêts vitales sont aujourd'hui en péril. 10 ans après l'adoption de l'accord de Paris, l'heure est à l'action. Il nous faut agir vite et honorer les engagements souscrits. Mesdames et Messieurs,
les scientifiques sont unanimes. Si nous échouons à limiter la hausse de la température globale à 1,5 degré Celsius, les dommages deviendront irréversibles pour des vies humaines, pour des écosystèmes et pour nos économies respectives. La crise climatique n'est pas seulement une crise environnementale, c'est également une crise de justice et d'équité. Ceux qui ont le moins contribué au dérèglement climatique payent aujourd'hui le prix le plus lourd. Nos populations sont frappées par les inondations, les sécheresses extrêmes, les érosions et l'insécurité alimentaire. Pendant ce temps, les financements demeurent insuffisants, fragmentés et trop souvent mal ciblés. J'en appelle à un rééquilibrage entre financement de l'atténuation et celui de l'adaptation. Les pays qui subissent déjà les chocs ont droit à la protection aujourd'hui, pas seulement à des promesses d'atténuation demain. Il en est de même de la mise en œuvre effective du mécanisme pertes et dommages et sur son financement pérenne. Mesdames et messieurs, je voudrais rappeler que la République démocratique du Congo est un pays solution en raison des ressources naturelles immenses dont elle regorge, notamment ses forêts tropicales primaires, ses tourbières riches en carbone, en biodiversité et en eau douce. Fort de ces atouts, mon pays se trouve au cœur de la régulation climatique de la planète. Ces dernières années, nous nous sommes employés à protéger les forêts, les droits des communautés locales et des peuples autochtones, à investir pour le développement et le bien-être de nos populations. À cet égard, j'ai lancé une initiative structurante et ambitieuse dénommée le couloir vers Kivu-Kinshasa. Il s'agit en effet d'une approche territoriale intégrée de conservation des paysages couvrant plus de 540 000 km², dont plus de 100 000 km² de forêt primaire. Cette démarche associe les communautés à la gestion durable, renforce les droits des populations locales et organise une économie circulaire fondée sur la forêt et non contre la forêt. La République démocratique du Congo est ainsi l'un des rares pays au monde à avoir déjà consacré plus de 30% de son territoire à la conservation. Sur le plan institutionnel, nous avons engagé des réformes majeures pour assurer la transparence et la crédibilité du marché de carbone, notamment avec la création d'une autorité de régulation. Dans la même perspective, je voudrais saluer l'initiative brésilienne Tropical Forest Forever Facility. Mon pays est disposé à coopérer avec le Brésil et d'autres partenaires impliqués pour la réussite de celle-ci. Mesdames et messieurs, la République démocratique du Congo porte légitimement l'ambition d'être un pôle énergétique propre pour l'Afrique. Nous disposons d'un potentiel hydroélectrique exceptionnel avec plus de 44 000 mégawatts sur le seul site du Grand Inga. Ce potentiel est destiné non seulement à alimenter notre économie nationale, mais aussi à contribuer à l'électrification verte du continent africain. L'Agence nationale de l'électrification et des services énergétiques en milieu rural et périurbain, ANSER en sigle, est engagée à implémenter des mini-réseaux solaires ruraux. À travers le fonds Mwinda,
mon pays est engagé à augmenter le taux d'accès à l'électricité aux ménages, dont une approche inclusive. Mesdames et messieurs, l'agression que subit mon pays est aussi une guerre écologique en ce qu'elle détruit nos forêts, nos aires protégées, nos parcs. Mon pays comprend donc la pleine portée de l'initiative de Vanuatu, de Fidji et de Samoa visant à reconnaître l'écocide comme un crime international autonome. Détruire délibérément une forêt primaire, une tourbière millénaire ou une aire protégée essentielle au stockage de carbone revient à compromettre l'avenir de l'humanité. Mesdames et messieurs, distingués invités, comme je l'ai mentionné à l'entame de mon propos, nous devons agir. Je recommande l'application effective des engagements pris à Bakou, en l'occurrence le décaissement des 300 milliards de dollars par an. Je formule vivement le vœu que la COP30, ici à Belém, marque un départ dans notre volonté commune de léguer aux générations futures une planète où il fera beau vivre. Pour ce faire, il nous faut agir maintenant dans un cadre multilatéral fondé sur le respect des engagements, la justice climatique et l'équité. Je vous remercie. Fará uso da palavra o senhor Eduardo Martínez, vice-primeiro-ministro de Cuba. Querido presidente Lula, distinguidos líderes, señoras y señores, asisto a este foro tras participar en labores de recuperación que lleva a cabo nuestro país luego del paso del monstruoso huracán Melissa por las provincias orientales de Cuba. Expresamos nuestra solidaridad a los pueblos hermanos de Jamaica, Haití, República Dominicana y Bahamas, que también fueron azotados por esta potente tormenta, evidencia directa de que el cambio climático es real. Excelencias, celebramos que la 30ª Conferencia de las Partes tenga lugar en la región de América Latina y el Caribe, en el entorno simbólico de la Amazonía, hogar de los ecosistemas más complejos del mundo y escenario propicio para renovar nuestra voluntad de afianzar el régimen multilateral e impulsar esfuerzos para una cooperación internacional más eficaz en el enfrentamiento al cambio climático. Debemos reconocer que la respuesta global al cambio climático ocurre en un contexto desfavorable. Las causas que originaron la crisis actual no han desaparecido. Por el contrario, continúan reproduciéndose en patrones de consumos y estilos de vida insostenibles que consolidan la desigualdad y los privilegios de las élites hegemónicas herederas de un pasado colonial que aún hoy perpetúa las desigualdades entre nuestras naciones. De esta manera se fracturan los postulados alcanzados en la histórica Declaración de Río de 1992, de la que Brasil es orgulloso albacea, y que establecen la relación simbiótica entre el medio ambiente y el desarrollo. Se resquebrajan las bases del régimen multilateral climático cuando se abandonan las obligaciones contraídas y se deja a su suerte a las naciones y los pueblos que menos han contribuido al cambio climático. También se socava la credibilidad del sistema multilateral
cuando no se condena la salida unilateral del Acuerdo de París en su 10º aniversario del gobierno de los Estados Unidos, máximo emisor histórico. La inusitada carrera armamentista protagonizada por los países desarrollados y el alarmante desvío de cuantiosos recursos financieros para planes de guerra ocurren cuando los países del sur nos enfrentamos cada día a la disyuntiva de convertir en realidad las metas trazadas en el Acuerdo de París, mientras intentamos superar las condiciones de pobreza y desigualdad sin el necesario apoyo internacional. El actual orden económico internacional requiere cambios profundos y acelerados. Sus instituciones financieras reproducen un modelo arcaico que no se corresponde con las necesidades del presente y contraviene los principios sobre los que se sustenta la acción climática y la cooperación internacional con este fin. Debe abandonarse sin mayor dilación el acceso directo y la ampliación del financiamiento concesional, incluido el destinado a los pequeños estados insulares en desarrollo, a los que se les reconoce vulnerabilidades particulares. Excelencias, Cuba confirma su compromiso con el multilateralismo y con el proceso bajo la Convención y el Acuerdo de París. En este sentido, nuestro país presentó su informe bienal de transparencia y la actualización de su contribución nacional determinada. El mayor desafío para la implementación de nuestra contribución nacional es el recrudecimiento sin precedentes del bloqueo económico, comercial y financiero del gobierno de los Estados Unidos contra Cuba, incluidas sus acciones para coartar la voluntad de terceros de cooperar con mi país. No hay duda alguna que el bloqueo, condenado recientemente por abrumadora mayoría en la Asamblea General de Naciones Unidas, constituye el principal obstáculo para nuestro desarrollo. Forjemos un mundo sin proteccionismo ni unilateralismo. Movilicemos toda la voluntad política necesaria para revertir las inequidades actuales. Propiciemos las condiciones necesarias para amplificar la ambición en la implementación de nuestras acciones climáticas. Como expresara el comandante en jefe Fidel Castro Ruz en la histórica Conferencia de Río en 1992, y cito: cesen los egoísmos, cesen los hegemonismos, cesen la insensibilidad, la irresponsabilidad y el engaño. Mañana será demasiado tarde para hacer lo que debíamos haber hecho hace mucho tiempo. Muchas gracias. Para uso da palavra, o presidente da República do Congo, senhor Denis Sassou Nguesso. Monsieur le Président de la République fédérative du Brésil, Monsieur le Secrétaire général des Nations Unies, Monsieur le Président de la COP30, distingués participants, Mesdames, Messieurs, je voudrais adresser mes sincères remerciements à Son Excellence, Monsieur Luiz Inácio Lula da Silva, président de la République fédérative du Brésil, ainsi qu'au peuple et au gouvernement brésilien pour l'accueil chaleureux qui nous a été réservé à ma délégation et à moi-même. 33 ans après Rio, 13 ans après Rio plus 20 et 10 ans
après l'accord de Paris, la COP 30 qui se tient après celle de Bakou en 2024 se focalise sur des thèmes bien connus. Je me dois de rappeler qu'en 1992, j'avais pris part à l'historique sommet de la Terre à Rio de Janeiro. Les principaux enjeux de cette rencontre portaient entre autres sur le développement durable et la lutte contre les changements climatiques. Nous y sommes. La préservation des forêts, des tourbières et des ressources en eau. La coopération et le financement en matière d'environnement. Et aujourd'hui, 10 ans après les accords de Paris de 2015, force est de relever le fossé béant entre les ambitions proclamées et la grande insuffisance des efforts réalisés, sinon la quasi-impuissance du monde entier face au dérèglement climatique. Plus que jamais, de Bakou en 2024 à Belém ici, aujourd'hui, en 2025, la responsabilité dans l'équité au service de la survie de l'humanité nous interpelle tous sous l'emprise des incertitudes inhérentes au retard des réponses à apporter pour réduire le réchauffement climatique, aux promesses de financement non tenues et toujours attendues par les pays vulnérables en appui à leur lutte contre les changements climatiques et en lien avec la transition énergétique. Monsieur le Président, Mesdames, Messieurs, depuis plus de 4 décennies, mon pays, la République du Congo, porte en toute responsabilité sa contribution à la dynamique globale de lutte contre les changements climatiques. Le Congo dispose aujourd'hui de plus de 4 millions d'hectares d'aires protégées, soit 13,5% du territoire national. L'aménagement des concessions attribuées aux projets de développement est devenu, depuis plus de 3 décennies, une exigence légale. Plus de 9 millions d'hectares sont aménagés et plus de 3 millions en cours d'aménagement, la moitié étant déjà certifiée selon les normes internationales. Ces espaces abritent les plus vastes tourbières tropicales au monde et sont des régulateurs climatiques essentiels. À travers la Journée nationale de l'arbre, le programme national d'afforestation et de reboisement, le Fonds bleu pour le bassin du Congo, l'aménagement forestier durable et la certification des forêts
en zone tropicale humide, le Congo continue de démontrer sa ferme volonté de contribuer à la lutte contre les changements climatiques. Sous l'impulsion de mon pays, l'Assemblée générale des Nations unies a proclamé la décennie 2027-2036 des Nations unies pour le boisement et le reboisement dans le cadre d'une gestion durable des forêts. C'est pourquoi j'encourage l'initiative du Brésil de créer le Fonds pour la préservation des forêts tropicales face à la crise de la déforestation tropicale. Cette initiative, qui rejoint celle de la Commission climat du bassin du Congo, avec son instrument financier, le Fonds bleu pour le bassin du Congo, est d'autant plus louable qu'elle se met également au service des peuples autochtones et des communautés locales qui sont les premiers gardiens des écosystèmes les plus riches en biodiversité du monde. À propos, mon pays, qui dispose d'une loi qui assure la promotion et la protection des peuples autochtones, a abrité il y a peu le premier congrès mondial des peuples autochtones des 3 bassins forestiers tropicaux, l'Amazonie, le Congo et le Bornéo-Mékong. Je demande à la COP30 de prendre en compte les conclusions de ce congrès contenues dans un document appelé Déclaration de Brazzaville. Une mise en œuvre en synergie de toutes ces initiatives ne pourra avoir que d'heureux effets pour le bien de l'humanité. Enfin, je tiens à réaffirmer l'engagement solennel de mon pays en faveur d'une gouvernance forestière fondée sur les principes de durabilité, de souveraineté écologique et de solidarité intergénérationnelle. J'exhorte les nations nanties à accompagner financièrement les pays en développement dans leurs actions d'atténuation, d'adaptation et de prévention, tout en accordant une attention soutenue à la compensation des pertes et dommages liés au dérèglement climatique. Et je vous remercie. Temos agora a manifestação do representante de Comores, presidente Azali Assoumani. Excellences, Monsieur Lula da Silva, Président de la République fédérative du Brésil et très cher ami. Excellences, Monsieur Antonio Guterres, Secrétaire général des Nations Unies, Excellences, Mesdames et Messieurs, chefs d'État et de gouvernement,
Mesdames et Messieurs, honorable assistance, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est un grand honneur pour moi de m'exprimer devant cette Assemblée réunie à Belém pour un sommet des leaders aussi décisif. À cette occasion, je tiens tout d'abord à exprimer notre gratitude à son Excellence le Président Lula et au peuple brésilien pour leur accueil chaleureux et pour avoir choisi d'organiser cette COP30 au cœur de l'Amazonie, symbole puissant de la biodiversité mondiale et régulateur climatique essentiel. Ce n'est sûrement pas par hasard si nous nous retrouvons dans le cadre de cette COP30 au cœur de l'Amazonie, ce poumon vert qui représente environ 10% de la biodiversité mondiale et absorbe chaque année près de 2 milliards de tonnes de CO2. Honorable assistance, Mesdames et Messieurs, le constat est sans appel. La température mondiale a déjà augmenté de 1,2%, de 1,2 Celsius. Si nous poursuivons sur cette trajectoire, nous risquons une hausse de 2,7 d'ici la fin du siècle. Chaque dixième de degré compte à 2 degrés Celsius. C'est l'extinction de 98% des récifs coralliens et le déplacement de plus de milliards de personnes d'ici 2050. Les pays en développement, pourtant faiblement émetteurs, supportent déjà des pertes économiques colossales dépassant 500 milliards de dollars par an dès 2030. Dans mon pays, l'Union des Comores, État insulaire au cœur de l'océan Indien, les effets sont déjà visibles. Plus de 60% de notre population vit en zone côtière et exposée directement à l'élévation du niveau de la mer. L'érosion grignote chaque année plusieurs mètres de littoral, menaçant des villages entiers. Les cyclones tropicaux sont plus fréquents et plus violents. En avril 2019, le cyclone Kenneth a touché 345 000 personnes, soit près de 40% de notre population, avec des pertes estimées à plus de 180 millions de dollars, soit environ 16% de notre PIB. En décembre dernier, le paysage dévastatrice du cyclone Chido a engendré une catastrophe humanitaire, et en particulier sur l'île comorienne de Mayotte, avec des pertes en vie humaine, de milliers de blessés et des conséquences considérables, toujours d'actualité. Ainsi, pour nous, le changement climatique n'est pas une théorie. C'est une urgence humaine, économique et culturelle.